Bungwe lonesa zisankho kuno kwathu Malawi la Malawi Electoral Commission MEC akuyembekezeka kuti m'mathukulo muno lero adzilengeza amene wawina chisankho cha upresident chimene chaponyedwa pa 16 September 2025. Patakali pano malizatsi amene alengezedwa ndi MEC akuonetsa kuti olemekezeka Profesa Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP ndi amene akutsogola. Zimenezi zikuoneka kuti zikukhala zovuta kuti atsogoleri ambiri a chipani cha Malawi Congress Party avomereze kuti pofika thukulo ino chakwera sakhalanso president. Ndi aponi Kalindo akunena kuti musadabwe chifukwa kuti aliyense akuganizira makamaka achakwera kuganizira maulemerero onse amene amabwera ndi ofesi ya president monga maulendo akunja, ndalama zaboma, magalimoto ndi makonvoyi ndi asilikali. Amaganiza zimene zija kuti zonse zija pofika thukulo zikhala zitatha, sakumutu wawo sukugwira iyayi. Ndi limodzi pano pa Nyasa Voice Box timve kuti aponi Kalindo nkhani imeneyi akuita mbasula bwanji, ndipo akamaliza mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. The DC kukuyimirani ya Malawi mopanda mantha kulankhula zobisikazo osasiyapo kanthu mu nyengo imene yawa jantoliro, nyengo imene muwina mutu wake sukuyenda bwino wapenga akuti akayiganizira konvo ijayo ili ndi apolisi magalimoto asairini ili ngwi akuyenda akukwera ndege pafupi akaziganizira zimene zija mutu wache sukuyenda bwino. Nduyu wapenga sakumvesa kuti kodi 2 miliyoni chakuti Mutharikayo wayipezera pande. Iye ujazoona mmene amachukira muja kukapeza 700 chakuti zonse zija sakumvesa iyaye. Ndiye akuyesesa kupita kumakhoti kupanga izi kuauza anyamata kuti azikhala anthu kuauza iyayi ine sindikumvesa zimene zizisiyidwe zisaululidwe kulibe kulankhula za zisankho lero asauluse za zisankho. Mutu wache sukuyenda bwino wa jantoliro. Palibe munthu amene anadwalapo asanaone ma danger warning sign. Zonse zimene zakhala zikuchitika mbuyomu vuto ndilakusamva, vuto ndilosaona patali, but the writing was on the wall. Kuchokera pakanthawi kuvuta kwa forex, kuvuta kwa mvula, kuvuta kwa chakudya, kuvuta kwa china chilichonse muno m'Malawi, pakana saizi yopita kuntcheu kukaulusa nkhunda ija ya white, anzake nkhunda zawo ndikuuluka, iye yake ndikugwera pasi ndikufera pompo, imeja ndisoka, mizimu ndi yokwiya. Izi zaonekeratu kunena kuti akulu wa zinthu zisizi kuwayendera bwino, alibe chisomo. Usogoleri wina uliwonse umafuna chisomo, umafuna grace, anthu azikukonda. Kutukwanidwa akamayenda munsewu zimene zija zinali zizindikiro za danger warning sign, kunena kuti anthu sakukufuna. Koma kukakamira mmene anakakamira Farao, Mulungu akumuuza kunena kuti ana anga uwabwezere ku Kenani. Iye uja kumapanga makani anamuonesera mikwingirima yosiyanasiyana, kuphatikizapo njala, kuphatikizapo ananchidwe kunyumbatu ku State House yakumeneko. Zinthu zaja akamaja kumakhalamo magazi, koma iye osamva. Lero wajantoliro akuona zomwezo amung'amba nazo zibagira zokwana 2 miliyoni chakuti zibagira. Iye wangoyesesa kuponya zibagira 700 koma adakapanga be makani. akuluakulu osazayipwekesa konvo ijayo. Konvo ija anthu amamva kukoma akuti akaganizira ndalama zochoka kwa azungu, ndalama zochokera kwa amwenye, ndalama zochokera ku parliament, ma 60 billion zija akagawa zija mafifite maliyeriye kunali kusanzika. Abale sitinambi tamuonapo president ugawa ndalama ngati chakwera. Inenu ndinanena kuti ndalamazi muzazirira ndalamazi. Mulungu ali ndi njira zache zimene amakhaulisa anthu oyipa
pansipo mpano kutero kuandale ambiri akudandaula koopsa akhaula amene akulirira amene uyu wajantoliroyi ena akuziganizira ndalama zawo kuti koma abale ndalama zija ndikanakhala kuti ndinagulira ana anga zakudya, ndinagulira ana anga zovala, kamene ndinamanga kanyumba pena pache, ine sindili pabwino. Koma ndalama munafupa anthu okusapotani kuteko mukati mukawaona anthu aja akabwera m'misonkhano muja akamanena kuti aiwe Chakwera boma ndilomwe lizitizita iwe kumakuti koma ndi akundiuza zoonatu ena no ma presidential candidate okuti koma makulozani ni ndani kaya mukuzirira ndalama zanu ena kumapeza ma distinction itu ya zero, distinction ya zero ena kumapeza ma 1 mavoti tu amene koma timuthokoze uyu Bandawe fana uyu wa Bandawe tu apangisatu anthu ena manyazi tu munthu wokuti sakudziwika pa political scene koma nditu apeza mavoti ambiri nditu Bandawe. Izi zitipase phunziro onena kuti si onse amene amakuyimbira m'manja ndiye kuti amakukonda. Izi andale muphunzire nzanu uyu wajantoliro iyi vuto lake ndilama advisors, vuto lake ndila anthu kunama, anthu amakunamiza kumakuuza kunena kuti koma bwana inuyo bwana Chakwera bwana Malawi akukukondani kwambiri. Ati ndi anthu waberedwa ati ndichipozi meze tikukugwira khosi ndikukwipana ni kono nende kumango kumenya pamphuno bu limene akumpaundira tuchere Chakwera tukubira isisiku ai abwene kuchokera kunsanje pakana kuchitimba ngota pakana kuchinji ndipo anthu ndandoyipa kwambiri inuyo inu munthu wakulakwira ndichali lipo pita Mutharika mulungu akuyendere papadera ukammenyezako chochititu pitala koma pitala wajantoliro gwe tele ano makozala gemwe wajantoliro koma ndikumva kukoma kopya ndikuthokoze lino achumba ndikuthokoze iwe machedwa JB ndikuthokoze Mtangiwa ndikuthokoze Nzanga ndikuthokoze iwe Nzanga amene tonse tutagwira anyamata magwira ntchito tagwira ntchito yoyayimirira Amalawi ndipo ngati anthu sazathokoza kukuthokoza nino anyamata JB kuchokera ku America wagwira ntchito yotamandika kwambiri. Pastor Shumba mwagwira ntchito yotamandika kwambiri. Lighton Mangochi mwagwira ntchito yotamandika kwambiri. Masauko Banda mwagwira ntchito yotamandika kwambiri. Anzathu aujeni awaochokera ku tichiteso dedicate anzathu uyu Ben Longwe anagwira ntchito yotamandika kwambiri. Iwo ayimirira Amalawi kuwauza Amalawi chilungamo tinene chilungamo apapa ino anyamata ma activist a genuine tu magwira ntchito achina Ntanyiwa achina Wabakiri Muluzi zimene zikuchitika zikuona wajantolirozi chifukwa chokuti mwasegula Amalawi m'maso. Izi mupitirize osatengeka ndi zaboma kuwayimirira Amalawi mopanda mantha osakhala ndi kususuka ndi ndalama za anthu tu ajatu ndalama zawo ajantoliro kumamunamiza kuti bwana kuchokera kusanje pakana kuchitipa anthu akukufunani kwambiri. Lero ndimulirira kwambiri wa polisi ndimulirira wame komanso ndimulirira uja amachedwa wogwira ntchito kumeke kunena kuti ngakhale Annabel Ontalimanja ndikunena tu inu ndi director of communication kumeke ngakhale kuti mukugwira ntchito anthu akukuchemererani kuti mukuyendesa bwino chisankho koma muziwe kuti maziphunzisi onse amene anagwira ntchito ma cleric ma PO ndani ame
apolisi kuchokera ena nthawi ija anayambirazi ku registration ya zisankho kuzafika verification ya zisankho kuzafika pakana lero mene zisankho zachitikamo anthu ambiri sanalandire ndalama zawo kodi kumafunsa kuti kodi mmene mmakonza programu ya chisankhoyi munali musanapange bajeti mmasa ndalama zinalipo kale munazichita aloketi waye mukuzuza anthu ame kumapezeka ali paliwondi paja alibe mafuta kumagona mmitengo kumasakasaka zakudya kaye amene munachita hayala kuti anyamule katundu wanu anthu kumafika kumagona mu galimoto osawapasa ma allowance yawo apolisi ndiye paja mmaona ngati ndi agalundi kale apolisiwo ayipa kana lero ndito ani ndalama yache imene mukuwazuzira anthuyo 80,000 160 kuwazuza anthu tikanakupemphani inu twameki pamene anthu akuchemerera kumanena kuti akoma Anabel Ntalimanja uja osazampwekesa Anabel Ntalimanja ndi jajidi ndipo ma advisors a Anabel Ntalimanja kumene muliko muumve kukoma kuti mwamuchita advise zimayi amalankhula mofasa bwino muoneka kuti ataiwe amawerenga baibulo wagwira ntchito yabwino kwambiri kumayamikira munthu akachita zabwino koma kuti tinene chilungamo anthu amene mwalemba ntchito kumeki azunzika kwambiri mwina ndi chifukwa chake ena amapanga madiru kumafuna kumagwera mudamu kuziponyera padamu kuti angofa atalandira pressure kuchokera kwa wajantoliro kuti azimwenjezera mavoti izi zimwena zimapangisa kunena zimapangisa ndi nkhani ya ndalama choncho inu a director of communication asangwani mwafulira anzanga aine chonde esesani mukambirani kumene koko ndi anzanu onse kumeneko kunena kuti iyayi apaseni anthu ndalama zawo amunachita ena hayara kumathirira ujeni mafuta ochepa ma 15,000 20,000 kumuthirira munthu mulole anthu azunzika nacho tichisankho ichichi wajantoliro ndalama zonse atazitenga ndi anzache kumaona ngati anthu akamuvotera munthu ndi woopsa kwambiri so ndikuwalirira anthu amene wawa ame apolisi maziphunzisi makleriki madata kleriki mapo onse amene ochokera Eastern Region ochokera Southern Region Central Region kwa wajantoliro amene amaona ngati ziko ndindira amache pakana ku Northern Region anthu sanalandire ndalama zawo pangani chofunikiracho kuti mwapase anthu ndalama zawo at least nawonso azimva bwino komanso ndimuliriranso kawiri uja wa ku DRC wame amene anapita ku DRC kunena kuti Che Valentino pangani manyazi muzikhala ndi manyazi pena pache apaseni anthu ndalama zawo anthu ena anaduka mikono ena anaduka miyendo ena anabwera kudwala kumeneko koma ndalama zawo pakana lero kodi mukufuna mukapasira ali mbokosi munthu wa makondo atu akamazidya ndalama zache ali pa bedi kapena ali adakalibe moyo ndikumazidya ndalama zache monga mmene akupangira anthu a pension ndipo boma limene likubweralo lizaonesese kuti tikuunikirani kukubwera koma anthu a pension muzathandizire pension yawo monga awa akudandaula a partners for hope partners for hope awa ana amalandira ndalama zawo kuchokera ku Global Fund anthu amene aja akuzunzika akuzunzika aku partners onse amene anali under Global Fund akuzunzika akapita kuti akatenge ndalama zawo kuodi mucho akupeza ndalama ziyakulibe akupatena ziko anazidyako ndalama zo madiru anapanga madiru anadya ndalama kwabera anthu ndalama zawo ndizomvesa chisoni andi pakufunika kuti anthu onse akupatenazi amene anadyera anthu ndalama zawo anapanga madiru kuzera ku ndalama za Global Fund amene wawo akuyenera aunikidwe kwambiri muboma likubweralo izizi ndizomvesa chisoni corruption yakula kwambiri kuno ku Malawi sizi kuyenda bwino ayi sizi kuyenda bwino choncho ino amene mwamuzungulira wajantoliro muzikhala naye very close chifukwa akhoza kuziombera akhoza kuzimangirira akayiganizira convoy akayiganizira gamoto ya Lexus akaganizira mabouncers akaganizira milandu imene ndi maministers zake achita kumabesa ndalama kupushale apaso mwabesa ndalama zina ku Germany izina suma zibesaso kuja kumacheda ku pharmacy
koma chaka chinocho we tuliri waja tuliro bo likalindo kadisi mwana wupya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, ta Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.